Ma miẹn ne uwa mu mẹ ni. Ọga. Ọ ya. Uwa keke mu mẹ ni. Ne kherhe ni. Aguọ. Aguọ. Akpakpa. Ọguẹgbe. Ọjọyọ. Very sharp girl. Ìyẹn náà ní ìpàkú. Iye mwẹ. Ẹkún ya fẹ, ọ̀sán mi ya fẹ wa. Ọ̀sán wọn wa. Egbe wa rhan mẹ, vbene mẹ wa ye na ni. Ha? Imẹ ye vbene aghọmọ na dia biẹ. Ẹ o. Isasegbe. Wẹ wa tọ na wa kun wa ti a kun wa ti a ẹkún ghereghere. Ọfọ nẹ. Ẹkún yi. Ẹkún yi. Ọkhan ni. Ẹkpẹn nọ. Ẹkpẹn. Ghe, ọ i wa zẹ luẹ, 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 ebe dede yin kene ghi ye. Ẹo! I wa kuọ. Eji ọnu. Ọ tapu mwẹ. Ghe, a tapu koko. Ọ i wa sọkpa. Ghe, ẹkun ẹni, mẹ mẹ de rọba nọ. Ọ wa lẹga. Ọ wa lẹga, ọ wa lẹga. Ọ wẹ, "Daddy, wait. No sit down. Let me, you come down." Iran wa climb. Ẹo! Wa rhọ lẹga. Ẹo. Ọ wa rhie ẹghẹ ne imẹ, wa ne Osanobua ya mu igbinna. Ọ wẹ, "Daddy, never come, never come, never come." Ọ wa tore, ọ wa safua, ọ wa rhie ukpẹ yọ. Ọ wẹ, Ẹo! Abiẹbiẹ. Mẹ ghi ye de ye kiri ghi ye. I be senior for here, whether you like or not, you go hear. Na me be number one everywhere. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. Asẹ mọ nọ mọ. Asẹ sa kọtọ mwẹ. Yọ o. Egbe vbe rẹn ma, egbe vbe rẹn ma. A ko rrọọ vba. Iwẹ rre evba, iwẹ ọre odugha vbe odọ. Mẹ ko vbiẹ vbe iba evba. Odọ vbo? Agbọn Osanobua. Odi owa. Ma rre owa, u ka rre de yi. Wa do yi. Wa do mwẹ ọdọ, odi ọdọ dee. Ẹhẹn, na wẹ ne khin nian. Erha ma khẹ wẹ, ma khẹ wẹ tọ, ma khẹ wẹ. Ẹ ghi ma khẹ wẹ, ẹhẹn, dọ vbene, ẹ yo ma rre ne a mọ gia ta. Ọghe ukeke. Ne uwa miẹn egbe mwẹ. Sokwika. Ẹhẹn, a sẹ ne ọmọ ne wa, ọna serious tẹn mwẹ. Ọ rhie ma wẹ wa mi nẹ, Sokwika. Ya, ma, u te rre mẹ, ya khama egbe mwẹ wẹ ghẹ, ọ, mwẹ rre ọdọ dee, ọ ma. I trust you, afianma rre evba, ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Ọ gha fo egbe otọ mwẹ, ọna ma gualọ nian, ọna ma gualọ, ma vbe yi. Ọ te kpẹgbe tẹn mwẹ. Too tey na, too longer. All right, ọ ma, ọ ma. Ma wa ko. Ẹhẹn, ma ya khama iwẹ. Okay. Ẹhẹn. Wẹ rre ọdọ dee, okay nọ ye. Ya sẹ. I be senior for here, whether you like or not, you go hear. Na me be number one everywhere. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, I no go snooze, I no go lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, say yo. Ifuẹko. Kọ vbe ye. Wa ye se. Akpọ Osanobua wa na wa de kodo wa, ite wa ha wọn ta nẹ, ra bu wẹ so wa. Ọ vbe ye, iyẹn ne ọ ma sobọ. Iyẹn ne ọ ma sobọ. Asasa kọ ni. Asasa o ivẹ. Ọ tie o. Asasa kọ ivẹ. Ọkọ li mẹ. Osa wẹ sẹ o. I ma sẹtin ghọghọ. Ẹ ọni ọkpa. Ọ wẹ ne ọ khua mi latu. Ẹmwata. Ọ ghi tie mwẹ, ọ wẹ iye, ọ wẹ iran do du gie ọmọ. Iye mwẹ. Iye iran do ọmọ, iran do wẹ marriage. Iye mwẹ. I na wa gbe. Ighọghọ. Ọ vbe iye mwẹ. Ighọghọ. Ọ vbe iye mwẹ. Ighọghọ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, baba wẹ sẹ. Ọ ghi wa ta, I na wẹ uwẹ, wẹ rhe gbe ta uwẹ. Ọ wẹ iye iran de ghi iran do wẹ marriage. Iye mwẹ. I na ghọghọ. I na gha gbe. Ọ vbe iye. Ẹ i wẹ ne I khama wẹ o. Ma miẹn ogie ọmwẹ ne ọ do dọna Asasa. Emwi ne ọ wa o. Ikhuo vbe na ya fẹ, a vbe tie ya gba. Wa ma. A vbe tie ya gba. Ẹdẹ o. Rhunmwuda, wẹ unu ọmwa, ka unu ọmwa ni. Ọ kene hia vbe do unu ẹ. Ẹ oghe. A vbe tie ya gba. Wẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ẹdẹ ne dẹrriọ, wẹ vbe gba tuẹ. I wa rhie ifi ọkpa fua. Ifi ọkpa fua. Emwi na vbe gbalọ o. I wa, Osa, I wa ta na wẹ, ọ ma vbe ọ khian gu mwẹ wẹ, ma ma na wẹ. Irọ. Wẹ ni yi fuẹko, ọ khian gu mwẹ wẹ, ma ma. Irọ. Ọ i mwẹ vbe nẹ mwẹ wẹ. Ọ wẹ iye, ọ wa sẹ wẹ vbe iye fuẹko. I na wẹ rọ wa, gba ye, gba ye gbe khian na wẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ọ zaghi ma. Ẹrọ. I na wẹ gba ye, gba ye gbe khian. I na wẹ ya wa khama, emwa ma ya fẹ, vbene a ya wẹ hia. Ma ye wẹ na dẹnẹdẹrẹ. Iya, irọ. Iya, I wa. Irọ. Iya, I wa je wẹ ni dẹrẹ. Iye. Sukpọn, ọ ba hi otọ. Ọ hi otọ vbe iyeke. I gbalẹ te fi ọkọ ni, uki ọfọ ni fi ẹfa obọ kpa. Ọni yan, yan, yan. Yan. Eghian vbe ya, iran gha ghe mẹ. Iran so. A vbe te imẹ ni ya sọsa. O emwi a do du gie mẹ. Ẹ, igbe ni ka ma wẹ vbe iye. O egbe okhuo. Ọni ma wẹ ni ye vbe so ba wẹ. I gha ye vbe ke ma fi ọnẹ. Ni ma do wẹ ma. Ọghe ka vbe su wẹ ya, na ni a ghi una yan su ebi vbe ya. Te a ghi wẹ ya ba. Ya ni mo gbe. Ya leke ni mo gbele ni ya. Ma gba wẹ ma ma ni, ma gba wa ha ni. Wo ni. Ma wẹ ni ka ma. Ka vbe ye. Ka vbe ye. Ọma. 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 Ọma o. A miẹn egbe. Ẹo, dọmọ, a vba de na. Dọmọ. Ayi, dọmọ vẹn. Sokpan ma ovbi ọgọ. Edi awo. Ma ya ma. Yo wa o. Arriva, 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 ẹmwẹ uwẹ ya mwẹ rre ghẹ Asọsa. Asọsa. Ya mwẹ rre. Nọ ma ye nọ. Wẹ, a kẹ wẹ ma wẹ. Wẹ ọ tie. Ọ tie wẹ. Ọ kọli mwẹ. Sa wẹ sẹ. Ma wẹ wa guan, ọ khuakhua. Gberra. Ẹgbẹ wẹ gberra rẹn, vbene wẹ gberra rẹn. Wẹ i die Ẹdo, wẹ die Ẹdo Asọsa. Wẹ gha rre. Wẹ de na, na miẹn dọgbadọgba uche rere, ọ do vba wẹ a ke gue gberra wẹ. Ọ na wẹ, ọ ghẹ sunu na wẹ. Ọ na kha wẹ, rẹ dọ deghẹ a do du gie ọmwẹ. Wa kha hẹn, wa kha Asọsa. Ọ wẹ a rre odọ rre. Vbene la ọni, ya khama ọka gbe wẹ ke a deba list na prepare ta khẹ wẹ a rre rre. Iran rre rre ọdọ. A rre rre ọdọ. Emwi na ghọghọ yi ni khin. A dọ kua ni khin. Ọ ghi rẹn do wa wi ẹn dee. Unu ya fi, unu ya fi ni ta, ya vbe ta rre. Asọsa ru. Baba. Mẹ ye ẹn, wẹ mẹ gboro. A ghọghọ. Asọsa wa ye daddy, uwa wa kha, wẹ baba, wi rhie ọdọ di uwa, na ya khama ọka gbe, ne list afẹfẹ, ne wọ ma. Wẹ, a wa rre ẹvbo kpẹ. Ọma. Ọ ya na miẹn wẹ obọ mwẹ ya fẹ, ọ ya mẹ bu ya dia, ma la list na guan kan ẹvbo na ya tupe ye otọ. Wẹ sẹ, ọ ghe list nọ rrọọ. Wa wẹ ne wa rhie nuẹn nian, e la wa ya rhie rre. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Ye vbe iyeke ọnii, e mẹ kpọnmwẹ Osanobua. Wẹ a ghi rẹn ẹmwẹ ọnii, ọ wẹ irẹn vbe die owa. Ugie ọmwẹ ne ọ dodo na, ọ miẹn aro miẹn ẹghẹ ya duẹ. Ma ya fẹfẹfẹ ne ọ khian vbe mudia do ugie ọmwẹ ni, ma miẹn idobo yeye. Te ima vbe miẹn aro miẹn ẹghẹ ya guẹ do ugie ọmwẹ ni. Hi. Hi. Na miẹn obọ do a ye tẹn mwẹ. Ẹ o, iwu a wu wa vbe uwa gualọ banbanna. E la uwa ladian, e rhie nuẹn. Na ya ma mẹ, dẹdẹ ne iran wẹ iran duẹ na. Ọ khin wẹ ọre, wẹ hian kpẹgbe. Iran keko iran hian kpẹgbe. Vbene wa rre miẹn, wa vbe rhie iran bu wẹ dee. Iran gha rre iran ke bu ẹdẹ. Ẹhẹn, a wa ke wa rre sẹ. Iran wẹ vbe kpẹ, vbene ya gbọ, vbene ta sharp sharp wa nọ. Earlier. Ẹ wa nọ, iran wa rre earlier, wa wẹ earlier. Ọni nọ wẹ iran mu egbe fo, iran kherhe. Kakabọ. Kakabọ. That is Wa, wa ma rhie owẹ sẹ. Yo. Ma ya, ni rhie kherhe vbọ? Eh? Just that, ma ebun wẹ, ne wẹ sa. Ya, da wẹ, iyan bu ibo. Na mi wa lu ka, ru tu ave ka efo ma wẹ. Wẹ a dẹ yọ, ma wẹ wa. Wa ta ni. Wa wẹ dẹ yọ. My lord, sorry, do my brother. I see you drink and kola wey you carry come. As a soldier, may I pray for you, may I give you small prayer. Ẹ ba tie, ẹ ba tie wẹ, your name? Your name? Kule. Your name? Kule. Kule, okay. Yeah, my name is Kule, sir. Okay, Kule. Kule, wa ma. Wa ma, wa to wa gbọn. Na kpọtọ a ma wẹ gbe. Wẹ rhie wa vbe nia, zẹ vbe orhunmwu yẹn, u na rhie vbe evba yọn rre, iwẹ vbe ya dẹ vbene imẹ da yọn mẹ, ẹ ghi die oyeye o. Obọ kha mọ yọ. Emwi ne uwẹ rre uwa mwẹ ba, emwi ne uwa mwẹ ba, uwa mwẹ ni, emwi ni ọ sobọ ne ọ ma o. Isẹ. Dare ọ ye o. Wa wẹ vbene na yan, ma ni rrọọ ya fẹfẹ, ma ẹwu ma khuọnmwi. Isẹ. Na kpọtọ ma ma gbe o. Isẹ. Emwi ta rrọọ ye ne tẹmwẹ. Isẹ. Mẹ ba tọ kpẹre. Isẹ. This na the prayer o. Na this one na your own. Sir. Na this one na for prayer. My in-law, take am, na your own be this. So, thank you, sir. Thank you, sir. Wẹ ma rhie mwẹ. Uwẹ rhie mwẹ, wo ọdafọn fian mwẹ ma. Ah, ọ si wẹ tie ẹ ọdafọn. Ọ ma mu igho yọ. Ọ ma mu igho yọ. Ọ ma mu igho yọ. Ọ ebobo lẹga na. I say you dey do around first. Never talk, we never talk say we be die, man. Okra, na read them one, then you back come. You know. Ẹhẹn. Prayer wey una pray for kola, na still pray for this drink o. Amen. God go bless you o. Isẹ, isẹ. Isẹ o. Du gua wọn. Wa gba gha ẹvbo. Wọn kherhe kherhe o, sọmọ sọmọ o. Ẹhẹn. We can share it, abi? Karabọ. Baba, wẹ ka rẹn wẹ mẹ. Ne imẹ vbe wọn. Ikpẹ vbe ya kan. Ọ ma, a yin erhunmwu nọ. Mẹ a sẹ ovbi rẹn. Usi a ru yin ne wa ru na, u ma ka ru vbe da. Yes, sir. Wẹ fa egbe ava. Ọghẹ na wa. Ọmọ. Abokhian, welcome, my brother. Ọghẹ na wa. What be that your name? Okay. Kunle Ayobami. Kunle Ayobami. Yes, sir. Okay. Where you for come? Ogun State. Ogun State. But na Lagos we dey stay, two of us. I see you talk, right. You know. Ava nẹ Yoruba. To start with, what you come for? Okay. You know, me and your pikin, we don dey waka together for a very long time now. So I say make I come know where she for come. That's right, that's right. That's good of you. All right, God bless you. Thank you, sir. Na so man dey do am. Why ya? You are so bold to come and meet your father-in-law. You are a man. In-law. Okpia nọ. Okpia nọ, why ya? Ẹ mu bọ nọ, tabo, dẹ ma, ẹgbẹ ma gba nian. Wa wu na nian, wẹ da carry, wẹ kele kele ọre. A carry ba nene. Carry ba o. My in-law. I like you well well. Na im make me wan call you in-law. No worry, you go chop. I wan go cook. Yeah? Food wey we dey eat for Benin. Na I wan cook for you. You chop am o. Special one. You go like am. Eh? We are living. Wa tọ, so say. Agẹkpẹgbe, agẹkpẹgbe. Mose, Mose. My able in-law. Sir. You are welcome. So you wan marry my pikin? Yes, sir. Na im make me come. Na your pikin. Before you go, you give small money first. Asọsa yi. Emọ ya vbe tie wẹ ladian na, wẹ wa ghi khian ẹre na. Wa ya imu egbe hẹ, ọ khẹke ne uwẹ gi mẹ ne iye uwẹ rẹn. Ọghọ ni vbọ. Wẹ wẹ mẹ mobọ mwẹ ọse vberriọ. Ne I mwẹ vbe Eko, I i te viọ iran die igue na, rhunmwuda expenses ọ bun gbe. I te wa need avbe girls ne ọ wẹ asoebi lele mwẹ. Ọnii a gualọ si na ma miẹn a? Iye Osanobua. Mẹ ne iye uwẹ, uwẹ i vbe mianmian. Mẹ a sẹtin organize ọnii ne uwẹ na. Okay, do I ti gu mwẹ organize ẹ? I need seven girls. Seven kẹkan? Seven. Ẹ te ni bun sef, iran khian gha rinmwian imẹ wẹ ne I la wowo, iran ọnii a deba. Vbene u ta na. Wa wa gu mwẹ gualọ iran, u gu mwẹ any expenses, anything no need, u gu mwẹ, u tama mwẹ, ya send emwi ko. Afianma rrọọ vbe. Wẹ te vbe tama iran ne iran gbe okhuo igho, ne iran do a wẹ rhunmwuda igho iran deba, ya mu nene ukpọn ne iran free. Uwẹ, ẹ sunu vberriọ o. Ẹ sunu vberriọ yi mwẹ. Ne ọ mwẹ igho, ọ do deba. Wa i si egbe ni rre do hasa ne iran. Evba nian na ọmọ ne ọ mu egbe. Wẹ vbene I ta na, asoebi vbe hia fẹ, iran rhie igho rre ne a ya sẹ ukpọn ni ne iran yọ ni. Wa sẹ odọ ẹre mwẹ, ne ọ mwẹ igho i rhie iran. Te emwi bun khian vbe a ye igho rinmwian imẹ. Wẹ mẹ vbene imẹ ne iye uwa sẹtin. Ọnii settle nẹ. Ọnii ọkpa te problem. Ẹhẹn, igho ne uwẹ khian vbe rhie ne iran ni, wẹ rhie ne imẹ ne iye uwẹ, mẹ vbe ya wẹ ọkpa. Ewa la rre wa ye. Ya rre mwẹ. Ọ ma, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Wa wa gualọ iran ne u gu mwẹ. A worry mi mwẹ. Ẹ o, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. A vbe khian vbe ya yọn. Ẹ khian wẹ ya ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ya, I wa gbalọ okuku ni, I wa gbalọ, te I wa fi ọkpa fua vbenian, ne ọ ghi yọ ọmọ. Ye, wa la rre evba, ọkpa wa vbe baba. Ani iya ma righo, righo, righo. Ẹkponu na suse, igbi ya gia bi we. Ọ ma ye problem vbe ma kọ ye. Ọ ma fian ba rọ ye. I do bọrọ ẹdẹ. Ọma. Ya ghe emwi ne I mu ye rre. Ọma ni lele uẹ. Iye. My love. Ina wẹ, wẹ mu gbe sẹ. I gu iye mwẹ guan nẹ. Iye mwẹ rẹn emwi ne ọ ru. Mẹ ọni mẹ kha, ọ gha suebi ne ọ rrọọ, ọ gha suebi. Ah, iye mwẹ rẹn nẹ, mẹ tama iye mwẹ nẹ. Wa guan nẹ, wẹ, ẹ mọ nọ wẹ. Baba, wẹ kan wẹ kan suebi, okhuo wẹ khian. Ya. Baba, wa vbe suẹn, ọdafẹn mwẹ rhie eki, wa vbe suẹn, baba. Mama, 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 ha? Mama, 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 ha? Mama, mama, mama. Mama, ya go, ya go. God bless you. Thank you, sir. E dey your hand o. No wahala. No wahala. Thank you. We are ready, we are ready. Thank you. Una go soon hear from us. Then we, no wahala, we dey. Mama, Mama, let's get going. Okay, dear. Okay, sir. Bye. Wa so God call me o. Mama, me wa so wa ne. That's all, sir. What's up, sir? Ovbi iye mwẹ. Yi fuẹko. Kọye. Uhẹn mwẹ. Ihẹn mwẹ oya. Ah, ẹmwẹ ọ vbe yi mẹ rre na. Ọ vbe ya mẹ rre na. Mẹ ne ọ suẹn a tie nẹ. A wẹ sa wẹ, wa gbe i, ọ wẹ vbe otọ. Imagine o. Asobọ yọ. Ovbi iye, emwi ne ọ ya mwẹ wa rre na. Ọ ghẹ asoebi. Ma wẹ gba mwa mwa nẹ. Ena ọ na khama mwẹ, ọ wẹ mummy, ọ wẹ vbene ovbi iye na, ọ wa asoebi, ọ wẹ irẹn ya ro vbọ. Ọ wẹ irẹn mwẹ ọse vbe, uwẹ vbe, ẹko odọ na wan. Ẹmwẹ ọse vbe edian na. Ọ wẹ odọ ni, irẹn khian sẹtin vbe kua vbọ si irẹn vbe ẹko odọ edian do wa asoebi. I na wẹ dede oghe mwẹ na wẹ ọnii wẹ kha. Iwinna iye ọmọ ni khian. I na wẹ sẹ a ni mẹ. I na wẹ ọmọ okaro ni karo ne ọ wa rre evba ni, ọ wa ifuẹko. Fuẹko ovbuẹ. I na wẹ fuẹko ka wa mudia nẹ. Ọ rre evba. Ọ wẹ asoebi seven, iran ọ wẹ irẹn gualọ. Na fa, so, fuẹko rre evba, ọ kẹ rran. I na wẹ ne I bu wẹ a dee. Ne ima gba iwe emwa ma na zẹ ẹre. Ivbi aleke ne ima vbe ẹvbo na o. Just mwẹ. A wa miẹn ivbi aleke ne ima. Ni a vbe sama khuan ni, ẹtin a gbe ẹkhuẹkhu gbe wa ni. Vbene evbi iye Osamudia vbe ye. Eni wa hoho wa ni. Wa tọ, ọ ya vbe bu wẹ a dee. Ni gbe agia ni. Adazọ ma. Ẹdẹ ra rre vbe a ya guan wa re. Ọ miẹn ọnii, ọ vbe ya vbe ye. A gualọ eni. Wa ma vbe iye mwẹ, ọ ya vbe bu wẹ a dee. Ifuẹko mwẹ, avbe ọse ne egbe ọkhọ. Avbe ọse ne egbe ọkhọ, vbene ọ re tẹlẹ ẹbo na. Avbe ọse ya wa vbe ye, ya vbe mu ose. Ihọn. Iye. Iye. Wẹ sẹ, I ta ẹre na wẹ I gha sahara wẹ. I gha miẹn asoebi, ọkhọ ne ọ gbe gualọ, I gha miẹn. Kakabọ, kakabọ, kakabọ. Wẹ sẹ ye. Wẹ dẹ gbe okhuo yọ ni. Ọ ya mwẹ rre o. Ọghọ ni wa rre obọ ọkpa ni. Ọghọ ni rre obọ ọkpa ni. Ọ i khian kha, ọ wẹ, iye, mọ, ọ wẹ anything ni khian rhirhi a ru ne a call irẹn. Ini igho ni need, iran gha send ẹre gu. Sa wẹ sẹ. Iye. Sa wẹ sẹ. Oghọghọ ne uwa nọ. Ne I na ku ẹguọn vberriọ. Iwinna okhuo vbe ne khian. Ọ gha che bi. Iwinna okhuo. Ebi wa wọ ẹre ne oha mwẹ. Wa gbe iguoguan ẹre ne ọ rhie iran du ẹre ya wẹ. Ẹ, iran ya wẹ. Sokpan, emwi ọkpa ne a tama wẹ, wẹ ọ yan mọ. So, iwinna wa ni. Iwinna wẹ nọ. Wẹ ọ yan mọ, wẹ ọ khẹke ne ọ tama ọvbokhan wẹ wẹ, ghe ne khian wẹ hẹ. Vbene u khian wẹ na. Ẹmwata ni. Ẹhẹn, vbene u khian wẹ. Ma wẹ, ma gha gualọ. Ebe kẹkẹ ya kpọ vbe na. Ma gha gualọ. Ne iran lele owẹ wẹ na asoebi. Iro kene ọ ye. But vbe a ya gualọ iran na, a ghi wa gualọ lele na do ro khian wẹ asoebi, asoebi wa tẹ dia, ẹ wọ lọghọ. Ẹ ma fian ma. Iyẹn I ka wẹ nọ sẹ vbe nẹ. Ẹmwata. I ka wẹ nẹ. Ẹ sẹ uwẹ wẹ ne wa fun lele. Ẹ ta lọ fi okpia. Palọk, palọk. Ghe mẹ. Ena mẹ na biọgọ. Wẹ ya wẹ. Vbene ọ wa ye na nia. A wẹ. Ra, na ya ladian, ya ladian, ya print ebere. Ya print ebere, asoebi wanted. Oh, that's why a mu signboard. Ya wa mu signboard. Wa do ba yọ na wa. Oh! Iran gha rre, a gha select. Ivbi owa nọ. A ghe ne ọ wa dia fo ni kevbe ladian. A rhie obọ kpa. Okay. Nọ, you know, bu, a wo ma gua. Ivbi owa nọ. Ẹ, da hẹn a wo ya. Wo fi ogbe yi. Erriọ ẹre vbe nọ, ikẹna wa na re. Erriọ nọ. Ọ wa gba na vberriọ nọ. Esu a ka re bribe nẹ. Ah, u ma ku erriọ wa su. Palọk, ẹ ta gbe a, ya rhie ukhu ne this ya kpa gbe. Wa tọ gbe. Ya sharp ẹ wa. Wa, a fian mẹ rọ ni. O ta wẹ mo na tẹ mwẹ. Erriọ wa ya wẹ. Ọ do wẹ Asebi two. Asebi one first, Asebi two first, second. Ẹ o, bad luck. Ẹ dẹ ma fian ma. Ọ khẹ mwẹ fẹ ba. Wa vbe hiẹ wo. Asoebi girls needed. Wẹ jo. Ya jo. Ọ sẹ ni na jo. Ọ ye vbe obodẹ odọ nọ, gi ma khian. Bad luck. Erha iwinna na ya, na ya mu ye ma, ma miẹn ọkpa, ma miẹn ọkpa miẹn eva ye. Imẹ te gbe internet, imẹ te gbe la na nia. Gbe a check ẹ. Vbene a ya la, but vbene a wa ya la, ẹ wa ye na. Ne dia dia, ma re. Amen, amen. Vbe uwa gualọ yi? Ima bẹghe poster ne uwa mu ye uhunmwu odọ, ima na trace a dee. Ọ wa gualọ Asoebi. Asoebi wanted. Ẹ wa rre ba. Notwithstanding, wa bia gan wa ya ota. Okay. I got it. Yes, sir. Wa bia gan wa ya ota. Consultation. Okay. On a consultation. Yes. Bado, you people are welcome. Yes, sir. Yes, sir. Mẹ gu do wẹ, mẹ wẹ rre dia na. Isamẹ, isamẹ, ya, amẹ ni a ya kpọkpan. La do arre vbe mẹ, fẹ ko do arre vbe mẹ. Ya, uwẹ ke dee. Okay, I kun iwinna office dee. Iwinna office? Dede ne u vbe suẹn iwinna office na vbe yo? Ọ da khuọ ta, emwi ne ma odẹ ukpa ka suẹn ya da tẹn. Wẹ iwinna office wẹ winna dia. Ẹ o. Amẹ khian rre do arre vbe mẹ tẹn la, la. La ide. Iya, owa na ma vbe wẹ gba vbiẹ. U ma vbe khama mwẹ wẹ, yes, I dee o, I khian rhulẹ sẹ office na na tie mwẹ. U na wa kpa vberriọ. Wẹ ye school, wa khian, la do rre vbe mẹ tẹn, amẹ. Na ma ye school, amẹ khian rre, na re. Ah. A vbe khama wẹ I dee o, gha tie mwẹ vbe office na. Ah. Osanobua, la ide. Ọbe ma, ọbe ki. Kọ ye. Eke a vbe ye. Ọ je sẹ. Ibẹghe iran wa rrọọ zazaza. Alubara ne ọ te vuọn emwa nọ ikẹ na. Yi fu ẹko. Ibẹghe ọ wa kọkọn. Kọ ye. Kọ. Afa. Ọ i vbe khian vbe ọghe Asoebi. Ẹhẹn. Imẹ eva nẹ. Imẹ eva nẹ. Imẹ eva nẹ. Ẹhẹn. Ifuẹko ma deba eva ni nẹ, ne u miẹn. Ifuẹko deba eva eha. Ọ gha eha, i, ọ gba nẹ. Wẹ sẹ mi jẹ nẹ o. Uwẹ sẹ, eha gba ọrọre otọ nẹ. Ovbi iye, ovbi iye. I ma do wẹ, ye friends. Ye friends. Ya, a ma ye friends. Ovbi iye ne kherhe, ovbi iye ne okhuo. Ovbi iye ne kherhe ne tẹghẹtẹghẹ ni, ọ wa vbe kebe. Ẹ o, ije o. Deba ovbi iye, uyi rẹ fe. Uyi rẹ fe na, avbe kaka ma nẹ. I miẹn ọnẹ. Ẹhẹn, ovbi iye ne okhuo. Ovbi iye ne okhuo. Ọ gba nẹ. Ọ gba nẹ, wẹ sẹ o. Eva ni gha ghi do deba Ifuẹko. Ọ ma gba nẹ. Ọ gba nẹ, irẹn ghe enọ ghi vbe kẹ. Wẹ sẹ vbe iye, wẹ sẹ, wẹ sẹ, I ya wa de koki nuẹn. Ẹhẹn, gbokhuo. Ya de koki nuẹn, iye rhunmwuda, wa vbe ra mwẹ okhuo akọn na. Ọ rẹnrẹn mẹ ye vbe owa. Ọ gba ba. I ma ghe rhie marriage lọghọ, vbe iye mẹ ẹsọn nọ rrọọ. Mẹ ọkpa vbọ na, mẹ ọkpa vbọ na. Iye mwẹ, ẹnẹ kherhe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ya de koki nuẹn, wa rhie koki vbe fridge wẹ ne u wọn. I gha sa yọ. I gha sa yọ. Wẹ sẹ oye, wẹ sẹ, ẹhẹn, eha vbe rre otọ. Lahọ ye gu mwẹ ye, ọ ye kẹ nẹ o. I mu egbe. Irẹn mwẹ wa ẹtin o. Ya rrọọ egba. Wẹ sẹ vbe iye. Ya rrọọ egba. Wẹ sẹ. Ọ ye ọma. Ẹ i wẹ ne I do nọ wẹ. Ya vbe rhulẹ sẹ ọghe iye, iye Imudia. Ẹ, ọ wẹ ne I do miẹn, ma emwi ne ọ vbe tie mwẹ ba ya miẹn. Ya ru nẹ, ya fi iran rre ne iran do miẹn wẹ. Ẹhẹn. Mẹ ke na iran vba o. Wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ, ka da bu kpẹ. Wẹ sẹ. Ọma. Ọ ye ọma o. Ọma. Wẹ sẹ o. Ira sọ wẹ la rre. A ti sira na, ẹ ya do a. Right, sir. Gbẹrẹ nia. Ẹko. Wa dọmọ. Ena wa gba gbọdọ sẹtin na ya ba. I wa de na. Uwẹ rrie. Ma gha ye office ba, ma ghe miẹn wa. I wẹ ne I khama wẹ wẹ asoebi, I miẹn ivbi Aleke eva nẹ. U miẹn eva nẹ? Eva, iran wa mose mose. Ọkhan na ghi Fuẹko, ọ vbe deba. Ẹhẹn. Ovbi ọse mwẹ. Wẹ ne ọ sunu wẹ, wẹ rhie iran ye office mwẹ, ne iran da examine vbene iran ye, ne iran de yo, ne iran ma de yo. De nọ bu iran die office. Na examine iran. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na wẹ na fi iran rrie office, ne ọ re na khin wẹ. Ima ghẹ, dọmwẹ ne ọ gua gbe nọ, dọmwẹ ne ọ gua smile nọ. Ẹ sọ wa ladian. Wa sia, ẹ sọ wa sia ọgba na vbe te rre wa da wọ. A mi re wẹ, wa sẹ winna asoebi. Ma miẹn a gbedegbede ni. Ẹko wa rẹn. Ikebe ladian. Ọ da bọkpa. Wẹ a ghẹ, wẹ a lala mwẹ. Eye ma, wẹ a, ẹ ya gbọdọ yi. Precious. Isha, de ne ima vbe kan wa eva vbe kan emwa asoebi, ne uwa audit, ne uwa check, ne ọ sia ọgba, ne ọ sia ọgba. Ẹni mi ya fe a mama ye. Ẹ ma gana zẹ na. Ẹ eva wu emi, wa wo fi a to. Ẹ o, ẹ sẹ ti sunu vberriọ. Ye ifi ebu wẹ a die office yẹ. A ma examine, wa khian, ẹ vbe na ye. I don't understand. De ne uwa eva plan na. Asoebi ma plan. De asoebi ru plan. Ọkọ vbe ma sọsa. Epa Lucky. De ne ọ viọ uwa, iran tie wẹ yena yena. Is the organizer. De ne organizer. Ẹ ma mẹ vbe na ye na. Ẹ mẹ wa tie, ẹ mẹ wa tie. Ah, iya, ẹ tie bẹ ya. Ọka wẹ de, ọka wẹ de. Du tie bẹ, ọ sẹ gbọghọ wuẹ. U sẹtin ya tie ebe ne u ye, sẹtin ya wẹ ebe ne u tie ni. Ọghe ne ọ ka mwẹ imẹ, ye gue ivọ. A ka wẹ ma ebe, wẹ ma ebe, ma ebe, ma ma na te mẹ. Avbe, ọ, iwinna ebe ye na. Ya mẹ, awa se wa fi bi. Ẹ wu a ke bọ, do pa ke bọ. Ọni ma ka wẹ, iwinna okhuo nọ. Too much, ma gua lọ. Ẹ, Precious, iwinna ikhuo ẹ. Ẹ plan ne uwa eva plan, uwa fail vbọ o. Wa lucky. Wa fian ra, fian ra. Ẹ gie emwi ni o vbe gu okpia na, ọ te a yan kakẹ vbe nọ de ve. Rhunmwuda, a wa rhunmwuda wa na wọ na. Rhunmwuda nọ. Igho, a ya gbe mẹ, igho, I ke ya ru emwi ne I ru na. Ghẹ ọ khian vbe nọ de ve, ghẹ Precious ne uwa eva ye na, ne uwa ye na. I go over you o. I go over you. Emwi ne ọ ka wẹ nọ yan kakẹ na ka, ẹmwẹ asoebi ọghe mwẹ, wa tama mwẹ. I be senior for here, whether you like or not, you go hear. Na me be number one everywhere. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, I no go snooze, I no go lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, say yo. I be senior for here, whether you like or not, you go hear. Na me be number one everywhere. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. I no go snooze, I no go lose. Hey. Ẹ gui ghi dua, dua wa la wẹ ghe ya. Ẹ wa la o, ẹ wa la. Dani mẹ ye na wẹ. Ẹhẹn, ma ya, ma eva gba biẹ ọmọ ni. U la wo wo. Ire. I na wẹ ya do rinmwian, ẹdẹ ne uwa i miẹn obọ, u khian khama mwẹ ẹdẹ ne uwa miẹn obọ. I ma gba ye ẹki, ukpọn ni khian lo, ọ ghi ma vbe rre ima. Ukpọn ne avbe uwẹ emwa ukpọn marriage na vbe dẹ. Emwa vbe, emwa ni wa, I khian vbe dẹ bu ugbo, ẹmwẹ eso a dẹ iran ni iran sa. Ẹhẹn, ne u lele mwẹ ne ima gba ya muẹn. O khian mu orhunmwu ọkpa, I miẹn rhie ima eva gba iyo. Mẹ a vbe miẹn ne ọ mose, wẹ na vbe miẹn a i ghẹ ne ọ mose sẹ ma i gba zọe. Ọ ya mwẹ rre. Ifuẹko. Ọ ye. Oge bọ mwẹ. Eye. Iwinna ukpọn wẹ ye na. Iya. Wẹ ma dẹghe emwi na wa gbẹnnẹ gbanagba. Ọre adẹ Adesunubu. Ọ vbe rre Adanalafiọ ọghe yellow. U ma miẹn. Ọdafimẹ. Erha Ẹsosa. Ebele potopoto. Ọ gbẹnnẹ ye dadada. Asoebi wanted. Wẹ iran gualọ asoebi. Vbe iran, vbe ọ na duọ ni? Yi, ototọ, wan kpe transformer. Ya, transformer yọn ẹ o. Otete rran ni. Ẹyẹn na obọ mu ni dẹki ho ni wọn, obọ mu ni la dade ekọna. Ifuẹko. Ifuẹko. Eh? Ẹmwata wẹ tama imẹ. Iya. I ka to ghe ma wẹ. Ehe. Ifuẹko. Ihin! Ehi kha, ọ na rhie ma wẹ, ẹki na erha Ẹsosa do, ọ na wẹ irẹn kie ovbi office kpẹn. Ọ wẹ irẹn kie office. Ọ wẹ irẹn kie office. Ẹdẹ gha ghi gbe, ọ mu ovbi ẹkpo ọkpa, ọ rhie baro mwẹ obọ. Ọ wẹ mwẹ ye rrie office. Ọ vbe aro ta vbe rre, ọ wẹ ne I do rhie evbare ne irẹn, I ghi rẹn ke office dee na. Mẹ ne ọ wa office ne ọ kie, ọ ma tama mwẹ. Ifuẹko. Office na ye obọ mu ni biẹ kiko muẹn. Ọ da fo ya kie. Ọna ki ne na sa ya do. Ọ ma ye uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse vbe iye mwẹ. Ọ ma, ẹdẹ ya kpita wa ye ọ gha ye Umudia. Ọ bu ena ẹdẹ owa, ọ bu mwẹ rre. Ọ gha bu mwẹ rre, uwẹ ẹse ye. Sokpan ọkpa nọ na khian ye rhie ma ki wa, ma gha ye yo la wo wo. Wa miẹn obọ la ọ ghi gu mwẹ rẹn ne ima gba yo. Erha Ẹsosa sẹtin ya du ẹki ọnii. Erha Ẹsosa ye obọ mu ni biẹ ki khu ẹwẹn keke vbe ikebe. A i wa suebi. Uwẹ ẹse ye. Wa tọ ihọn. Irẹn wu khare. Ọ ma ya sẹ odogbe. Ọ ye. Ọ ma o, ẹkẹkẹ o. A sẹtin vbe lele egbe mẹ suẹn. A sẹtin lele egbe mẹ suẹn. Ẹ o, baba. Dọmọ awa. Ẹ o, akpọnmwẹ Osanobua ru owa. Baba. Ekpagbe ghi guẹ. Lavbe eze. Baba. Ẹmwẹ ọtuẹn. Ẹmwẹ ọtuẹn ya mwẹ rre. Baba. Marriage ne ovbi ima khian ru na. Baba, I ma vbe miẹn emwi egbe emwi na dẹ wẹ okpia, ọ vbe wẹ irẹn khian rhie aso ebi vbe rre, ne ọ khian ku lele ọmọ vbe la, vbe eke ne ọ khian na wẹ ugie mwẹ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. A vbe miẹn a, baba. Ọ gha tuẹ lugha o. Ọ gha tuẹ lugha o, baba. Vbọ ghi sunu na? Ọsẹ mwẹ, I ghi yi fuẹko. Ne khui ni ma wa gba khian ni. Ọsẹ mwẹ ni ọ tie mwẹ wẹ ne I do ghẹ ẹki ne ọdafẹn mwẹ do vbe junction. Mẹ na ọghe miku nọ, baba, I gele wa sẹ evba. Aso ebi needed. Erha Ẹsosa, keke vbe ọ si ọre ghe padlock, iran wa ya gbẹn ye junction, iran na wa ru bana. Hell! Ọta ne imẹ, ọni mẹ nọ, okpia vbe wẹ aso ebi a. I ma o, baba, I ma rẹn ne ọ tuẹn o, I ma rẹn ne ọ tuẹn, rhunmwuda vbene ọ ye mwẹ na, baba, emwi ne ọ ya mwẹ do wẹ ne I do talọ ma ruẹ wẹ. I ke ya gbọgọ ye ọtuẹn uhunmwu, ne I fa uhunmwu ne I yan gha uhunmwu, irẹn baba vbene ọ ye mwẹ na. Emwi ne a ma miẹn dẹ. Lahọ. Hell! Iye. Iya Ẹsosa. Baba ghe mwẹ. Wẹ yo. Mama, hell. Wẹ dẹdẹ ye odọ rhunmwuda vbene uwẹ ye na. Vbene uwẹ ye na, wẹ a sẹ evba, wa gbinna. Hell. Mẹ tobọ imẹ, mẹ khian ya vbe iran. Erriọ vbe miẹn evba guan, baba. Mẹ a ya vbe iran. Ọma. Ma o. Iran. Ya ya vbe iran. Iran, baba. I vbe miẹn na tie ọghọ mwẹ na, baba, emwi ne a ma miẹn dẹ. Okhuo ọ viọ aso ebi ladian, ọ mu a khian du gie ọmwẹ. Ẹ okpia. Ẹ okpia, baba. Ah, hell. A i na wẹ ne I do khama wẹ o. Rhunmwuda wẹ ovbi ọka gbọghọ ẹgbẹ na. Enọ wan ọ khin. Ẹ tu do talọ ma mwẹ. Ẹ, I na, ọ ya mwẹ do gu wẹ guan. Ẹhẹn, ugbẹn wẹ do talọ ma mwẹ, I wẹ ne u gha rrie owa. Ọma. Mẹ tobọ imẹ a ya vbe ẹre. Ẹ o. I a ya gbe yọ egbe. Ọma. Iran, baba. Mẹ tobọ imẹ. Mẹ rrie evba, I khian ya gbe yọ egbe. De ke ne uwẹ si khin na? Baba, ọsẹ mwẹ ni khama mwẹ. Ọ wẹ e junction ni, e transformer na sẹ, a ke sẹ ọghe ima, ukpono ukpogieva. E transformer, ọ wẹ ototọ evba ni, ọ wẹ ẹwa nọ. Ototọ erhan nọ rre evba ni. Ẹwa nọ, baba. Ọ wẹ iran wa, aso ebi needed, iran wa wẹ bana ye evba. Ọ wẹ te ọdafẹn mẹ ghi kie office ye evba. Iwinna ibiẹka ikhuo, ẹ ọ ghi ya do vbe evba ni. Ọni okun dia. I tama. A ghi kpa vbe tu vbe unu. Ọma. Ẹ i na wẹ ne I do khama wẹ, baba. Wẹ sẹ, ọma. Wẹ sẹ, ma, wẹ a rrie owa. Vbene I ka ta ẹsin, mẹ khian, ya ya gbe yọ egbe. Ma, gha rrie owa. Baba, wẹ ghe, deghẹ uwẹ emwi ne a wo tuẹ, emwi ne a wẹ. Ọma. Iran, baba, wẹ sẹ rrie owa. A khian. Ọma. Wẹ sẹ na do talọ ma mwẹ. Kudia. A ka vbe wẹ marriage wẹ na dẹ. Ọghe Kudia khian vbe lugha, ọghe ovbi ẹre khian lugha. Ẹ o, ma rere yo, okhuo na sẹ evba, emwi ọvbehe ọ khian sunu. Ẹdẹ okpia na je a, erha Ẹsosa sẹ. Vbe ọ si egbe ne ọ ye vberriọ rre? Hello. Asasa imẹ. Ẹhẹn. Sasa, ẹki ne erha do, ẹki ne erha do vbe owa imẹ, ọ kpa mwẹ ọdin. I wa kpa mwẹ ọdin. Could you believe me wẹ erha tobọ ẹre, ke irẹn ke ọse ọre, iran na wa kpa, iran na print banner. Iran na print banner ya ye junction ọkpa, wa miẹn vbene erha vbe ọse ọre ya mwẹ banner ẹre. Vbe iran ya ru na, ọ wẹ irẹn, ọ wẹ aso ebi wanted, ẹ i iran gbẹn yọ. Wẹ vbe miẹn eke ne a na wẹ ni vbe ẹvbo na vbe mwẹ. I tama. Erha kẹkẹ vbe ọse ọre. Vbe erha i ya ru na, ọ i wẹ ne ọ ibiẹka ikhuo ni wa rre idunmwu ni ima ye na. Ọ ya Asoebi wanted ya tie hia ghe egbe, ne a wa ye na yan, obọbọ ghi ya mu ni kebe. Ke irẹn kọ si ọre. Asoebi dọmwa ne ọ kan, ẹ i mẹ ne iye ọmọ khẹke. Ẹ i mẹ wẹ vbe khama wẹ iye gu mwẹ gualọ Asoebi ne ọ khẹke ni mose. Ẹhẹn. Ẹ i wẹ ne I khama wẹ vbe mwẹ, ẹki ne erha do na, ma miẹn ne erha tie na, ọ gha rre, ọ gha rre, erha khian le. Te erha khian le, ẹ i wẹ ne I khama wẹ. Ẹhẹn, wa wẹ ne tie ẹre, tie ẹre ne u nọ ẹn. Tie ẹre ne u nọ ẹn, ọghe ọkaegbe, ẹ i mẹ ke dee na. Yes. Imẹ kpa I na khama ọkaegbe, I na wẹ ghẹ ẹki ne erha do. Ọkaegbe wa, ọkaegbe ọghe uwa ne ọ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, iran bu erha khin evba ni. Ẹki ne ọ do evba ni, iran ya ghẹ ẹre. De emwi ne ọ khẹke nọ ne erha ru? Ah, eshame nọ, ekhue erha mu mwẹ. Sọsẹ, I wẹ ekhue erha mu mwẹ. Ọ ma, ẹ i wẹ ne I tama wẹ. I hẹ wẹ nẹ. I ziengbe nẹ, since ọkaegbe wẹ iran bu ẹre a rrie evba ni, mẹ ziengbe nẹ, mẹ khẹ emwi ne ọkaegbe khian ru. Ẹ, mi mwẹ. Ẹhẹn, wa rre. Very good. Oh, wa ma vbe mwẹ. Ọ ma I khẹ wẹ. No wahala. Till wẹ rre nẹ, I mwẹ ẹmwẹ ne iran ta. Ọ ma I mwẹ, iyare iyare a ya sẹ owa. Ọ vbe mwẹ ma. Aiko, ẹwẹn ẹwẹn ma ọ. All right, bye bye. Erha Sọsa. Erha Sọsa. Vbene ma ka ta ẹdẹ yi, erriọ ọre kẹ ne ọ gha ye. Ima examine ọmwa. Ẹ ka bọ everything wa nọ. Ọmwa ne egbe ma khọ, ne egbe rrọọ ẹre, mẹ rhie ẹre kẹkẹ ọmwa ne smart. Wẹ vbo? Larry, just come. Fi ẹlẹga gun ẹghẹ. But iwe, ọ de yọ, ọ de yọ. Ọ te gberra shortage ọ. Fi ẹlẹga gun ẹghẹ. Ọwẹrẹ. Ọ de yọ. Okay, ọwẹrẹ. Yọ ina, ma i mi okhuo ya dun. Mo ẹlẹga, wa tie wẹ. Wa do. Wa bi wa. Ọkaegbe atọgbe. Ọkaegbe nọ. Okudia. Wẹ do mi. Ota, ota, ota. Ha? Wẹ wo mudia nẹ, wẹ wo tuta nẹ, ọkaegbe tuta nẹ. Ọhun tuta. Wẹ, degbe mo lẹga ma ẹ, degbe mo lẹga ma ẹ. Okay. Ide, ko mo lẹga, wẹ, Mister Ọkaegbe, wẹ, anyway, my guest. My marriage, my plan na nia. My go ya should be now. A man no water now, he go be number one Ọkaegbe for that day. Ọ gha ma, ẹ ma. So, ya mu ma, mu ga ma de gha wa ti wa su bi. Asoebi na wa wẹ. Ayi, ayi, ayi. Ọ wa ma, ọ ma gbe na. Yes, okay. Now they sit down. Pa, do me complain, do complain, ma, so, a mo ya khue. But we, pa, wa ya, wa ya ghe de ọ ma, eba ro wa. Ọkaegbe, ne ọ rhie aye. Epa gu mẹ gha khuẹ. Pardon mo. Epa wẹ rhie aro wa. Vberriọ. Rhie aro wa. Ọkaegbe la rre nọ kpa. Asoebi class ma ye na. Ma wa ghe ya. Wẹ la rre. Carry go. Wa ko bẹ mi egbe. Carry go. Ẹ ko ya u. Abi wẹ ma wẹ ne iran mu kpọn ẹmẹ. Ẹ ko ya u pa ma. Paracetamol wa nọ, a wa rhie lovbiẹ. Ene paracetamol. Okay. Wẹ gbagbe. Lare wẹ, wa kpe na ye na. Wa kpe class wa ye na. Why you people talking? Vbene uwẹ ye, uwẹ tu wrapper na, a fi uwẹ tu double wrapper, you fat. Yes, bọlọ. 3 years, 3 years, you can ask, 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 6 years, double. Ẹ khian sẹ. Ọsẹ, te lọ vbe a complain. Wa tan, wa tan. Egbe ruẹ, egbe ruẹ. Sikọ, sikọ. Fi ẹlẹga gun ẹghẹ. Emwa kpọlọ gbe te iran gbe tuma. Iyo. Ye. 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 Dia, o ke wa si mi ae. Ye. Ẹmwẹ kherhe, imẹ wa mianmian sin. Ye. Ẹmwẹ kherhe erha Ẹsosa kevbe Palọki, iran do vbe eke ne iran na wẹ iran wẹ audition ni. Ẹmwata. Ye u gha bẹghe eke ne iran do vbe evba ni. Iran wa, u bẹghe avbe ikhuo ni ni, ne iran wẹ, Asoebi ni dead, iran ya mu ye evba ni. Avbe ikhuo ni ni wa rrie evba ni. Iran wa ye obọ, iran wa ya mu ne iran wẹn, mu ne iran kebe. Ẹmwata. Ye ẹki kherhe. Ọni erha Ẹsosa. Ẹ o. Ọni wa ẹki ne iran wa do vbe odọ ni. Ẹ o, rhunmwuda ọni, ẹi rẹn na mu ne emwi gbe ua. Ye, Avbe girls ni, iran wa mu egbe ne iran ya viọ egbe iran ni ikpia ni, rhunmwuda iwinna asoebi. Ẹmwata. I tama wẹ nẹ, ẹgun mwẹ miẹn wẹ evba. Ah, iye mẹ, vbe a ya ru otọ. Iyo. Ọ ma, ọ sẹ a ye ghe ẹtuba. Rhie store. Okay, ne I zẹgẹ khuiro ni do bu mwẹ nọ. Ye vbe mudia kẹ mẹ, wẹ wa sẹ nian ẹre. Mẹ ọ bu di owa. Eke ne okpia na vbe gualọ asoebi vbe ovbi iran wẹ marriage. Ma miẹn egbe vbe ọnọna. Erha Esa, erha Ẹsosa. Hẹ, ye mẹ. Ẹhẹn. Wẹ a die owa. A yo a yu mudia khare na ọ di. Wẹ a die. Eh? Emwi wẹ, emwi wẹ, emwi wẹ, emwi wẹ, ọ lugha. Ọ lugha vbe ẹvbo na. Inu wa talọ nẹ. Inu wa talọ nẹ. Wa rrie. Wa rrie. Wa rrie, wa la owa. Owa na, no road for you. So, mẹ wẹ, ọ wa, mẹ, so, mẹ yan khẹ a? Wẹ, imẹ yan khẹ. La o, la, I da kẹ iwinna de ya vbe. Iwinna nọ ni. I da kẹ iwinna de, iwinna asoebi, ẹ de kẹ iwinna de. Igho ni iran wa asoebi lele mwẹ, so, yẹghẹ, I ya calculate iwinna fẹfẹ, ọ wa rre vbe rre sẹ, ẹ distract me at all. Ẹsosa. Yes. Iwinna asoebi ne uwẹ wa mu yan unu na. Ẹsosa, iwinna asoebi ne uwẹ mu yan unu na, kpọnọ ya print banner ye junction. Ya gualọ ibiẹka ikhuo. Ẹsosa. Eh? Ẹsosa, ẹkue mu ẹ. Wẹ, ya asoebi, right, so. Ẹkue mu wẹ. Don't you know? I just dey shame for you. Ẹkue wẹ wa mu mwẹ, Ẹsosa. Imẹ ne bi, I see for body a. Nọ ne bi ma sọ wẹ vbene uwẹ. Ode wo, a wa sa o. Asoebi, asoebi na vbe ru, ọghe okpia nọ a. Ya, mi egbe yi wẹ asoebi ne, ovbi emwa khian dọdọ re wẹ, dọdọ re wẹ, asoebi rẹ, okhuo, ọ fi asoebi. Okhuo fi asoebi. Wa gbe yi, wa gbe yi. Wẹ do the right thing put. Iwinna okhuo ni khin, iwinna okpia. Don't say so. Ne unu gie kue mu ẹ. Don't say so. Iwinna okhuo nọ, iwinna okpia kpia na. Iwinna okpia nọ. Iwinna okpia. Iwinna okpia fi asoebi rre. Ju wẹ na. Asoebi. Just that okpia wa mẹlo de, awo okhuo, okhuo ya wẹ re. Oh, no, no, I want to do it for my sake of my daughters. What then? Lare ekhue mu wẹ. Iwinna asoebi ne uwẹ mu yan unu na. Mẹ wẹ te uwẹ a ka bo wi, la bo khuẹ vbọ. Ne uwẹ a do ya rhie okhuo ba khuẹ wẹ ye na. U wa ta, eva de, that is the truth of the matter. Wẹ, I khian rhie okhuo, u wa asoebi ni ba wẹ. Mẹ rhie okhuo ba wẹ, wẹ sẹ evba yan, ẹ dọ ni wẹ o. I will never took wife to come and join you now. Never. Ekhue dẹ mu. Ah, but when you know how many I be collected people to do asoebi. When you make me, iran rre wan ghe, iran bu wa. Ivbe mi a wo kere kere, igho ni mẹ rre mi a, mẹ vbe rre nu wẹ at all. Ah, de me marry, but we get the asoebi la why? How will you do it? Ọma isi nia. Wẹ isi winna. Wẹ ya tie wẹ, wẹ hia e. Rasota hia e. Wẹ, yes na. Igho hia e. Yes. Iye ọgba wẹ ya. Ta ọgba wẹ mu si ẹni mẹ nokhuo. Mẹ nokhuo khian viọ asoebi vbe. Ẹ ta wẹ de. E marriage ọ imẹ. Ighe uwẹ. Ọ wẹ mẹ si ani eni nokhuo. A uwẹ yi. Wẹ gbera. Rasota, uwẹ mi nọ afa nọ efan. Yes. Ọ ka gbe uwa. Gbe u. Deghẹ ọ ka gbe uwa ni ya miẹn. Ẹhẹn. Ọ na wẹ ne I swear, I ghi yẹn tobọ iyẹn bu wẹ rrie evba. Emwi ne iran ru wẹ ẹdẹ nẹ na. That ọ do gbe mwẹ. I miẹn ọ rua wẹ guọghua nẹ emwa na si. Mẹ. Yes. Hey, Iran rua wẹ guọghua nẹ si. Wẹ ghẹ la owa na yeye. Mẹ wẹ rua mẹ mẹ. Wẹ tobọ ẹwa kha na. Wẹ ti mu ọbọ kpa. Wẹ. Rasota. Wẹ ti mu ọbọ kpa. Rasota. Wẹ la wa, wẹ la wa, wẹ la wa. A ma kpẹgbẹ nọ ẹghẹ. Iwu wẹ. Rasota. No let me punch you for here o. Eh. No let me punch you for here, Rasota. Rasota. Ọma, ya rhie ọghọ nọ ka gbe uwa. La owa. La owa, ọma, afian mẹ vbe rrọọ. Rasota nọ imẹ vbe khama nẹ wẹ I ye die owa. Wẹ. Ya gie obuẹ rre. Wẹ. Ya gie obuẹ rre. Ne a gie Ẹsosa rre, ọnii wẹ irẹn dee. Ẹ ka gbia. Ghẹ ne khuemu. Eya. Ghẹ ne khuemu. Akpakpa. Ghẹ ne khuemu. Ẹ sẹkun na ẹ. Wa mi vbe agbọn na, wa, Ẹ, yobọ kan mwẹ. Wa mi vbe agbọn na, wa, Ẹ, yobọ kan mwẹ. Dem just scared na. Ọgbọ ne u ya mu ni, avbe kede na. Ah, wẹ, a wa fi ebi ni ghe mẹ mu wọ vbe o, I bẹrẹ eke owa. Mi mẹ wẹ kan, wa fiẹ, wa mi wẹ. Ẹ, wa fi ebi wẹ fiẹ. Efe ya rhu ba wẹ fiẹ. Ila ire wo ba ko la kọ. Iya mi wẹ na, a fi ebi na fi wẹ kan. Igbe ni ọdọ ni. Igho nọ ke ba de, ibe su ọbọ. Ẹ do miẹn miẹn wẹ kan. Ne khuemu. Ne khuemu. Arewa. Asoebi ni, I will do anything by thing just to have it. Don't know anything by thing. Areva, Areva, I will do anything by thing just to have it. I will do anything by thing just to have it. Anything by thing. I'm telling you. Like, u mu egbe wẹ ne avbe ikpia ni rhunmwuda asoebi. Yes o. Ọtẹn mwẹ, ẹ sẹtin. Iye mwẹ gbe mwẹ wa. I sẹtin do ẹki ni. Imẹtin, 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 ye mwẹ egbe mwẹ, ye mwẹ egbe mwẹ. U do khian ọma vbe obọ iyuẹ. Ah, ah. Iyuẹ do, ọ vbe de pad nuẹn, iyuẹ de pant nuẹn. Ẹna, ikpia ne uwa ta na, avbe ediọma ni, e grandfather ọghe ẹvbo, vbe a ta na. I wa mu egbe mwẹ ne avbe old men ni, ne iran ye obọ ya mu unu mẹ, mu unu onisan. Vbe ọ rrọọ? Emwi ne ọ rrọọ, emwi hia wa rrọọ. Vbe ọ rrọọ? Emwi hia rrọọ. A gbe ya wẹ okpia, okpia ye obọ kan wẹ, wẹ ọ lovbiẹ kẹ wẹ a. Ha. Just to just have what you want. Mẹ ma need ẹre. That Asoebi ni nọ, I ma need ẹre. Wa ya do ẹki ne uwa do vbe odọ ni, wa ka miẹn ba ẹre. Wẹ ma bẹghe avbe Osato. Vbọ sunu da avbe Osato? Ije, wẹ ma bẹghe ne iran ya ru ẹ. Iran ru sẹ mẹ. Ẹ, wẹ ne iran ru na. Osato mẹ ma khin. Osato, iran do ẹki iran vbe odọ ni. La ọse miẹn, wẹ ghi ye zẹ emwa Asoebi na ya dede disturb mẹ. Wẹ, ẹ ne uwẹ vbe ta na, ẹ ghi ye mwẹ họn. Ẹ gie họn. Wẹ ma wẹ iran vbe ke, iran ke eko dee. Uwẹ ne a vbe wan ọdọ vbe uwẹ. Okay, wa miẹn ọdọ wẹ vbe uwẹ re. Wẹ vbe miẹn ọdọ vbe uwẹ. Vbe ikpia ni ye obọ ya mu ne uwẹ, ewẹn fo nẹ, kevbe onisan. A ma gbẹn ya o. A ma gbẹn ya o, vbe a ta na. Ọ si mẹ wẹ kue khin. Ẹ? Ghe emwi ne u ta ladian vbe unu. Vbene a khin. Ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe. Ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe. Rhunmwuda Asoebi ọghe, ọ gha too much gbe 2, 3 hours. You people are done. Okhuo kẹ ne wa vbe gbe uwa yan ye obọ ya mu ne uwa, mu ne uwa ni. Ọnisẹ, Ọnisẹ, vbe ọ rrọọ, vbe ọ rrọọ. Lahọ, ẹmwẹ na i degbe ta ladian, lahọ. Ah, ẹ i ta. Ọnisẹ, I ma ọnii a tama emwi rhọkpa. Ẹ ghi tama mẹ. But iya, anything by thing, I will use it just to have what I want. Ọ wẹ ni khin. Dene okhian la owa, ọ ma kho owa wẹ. Ya la owa o. Ya gu iran vbe kene na wẹ, iwinna Asoebi vbe odọ ni. Ya la owa. La owa, ku mẹ ni re. I mu apu nu enu re. La owa, la owa, ku mẹ ni re. Ifuẹko. Fuẹko. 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 Ladian na. Emọ na kọ na wẹ ma yọ. La ladian. Vbe imẹ a bẹghe na, wẹ mẹ mu egbe. Wẹ mẹ wẹ na ma rhie rhie aza vbe Asoebi ne ma khian wa. Ijo. Ẹ, uwẹ. Iwẹ ijo. A wẹ olioli wo owa. A khian, evba ni miẹn na miẹn boyfriend, a ghẹ. Boyfriend. A wẹ olioli. La zẹgiẹ wẹ ni do kpa mwa na rre. Iwẹ ijo. Uwu jo. Ẹne wẹ ta vbe unu na. What's the name when I wẹ jo na? Iye mẹ wẹ iyẹn ma ọnii iyẹn miẹn vbe evba ni. La wa ne u mu egbe ogia kpa. Ah, uwẹ wa wẹ hia miẹn ọdọ. Lare, lare, lare. Ẹdẹrriọ ni evba miẹn na miẹn ọdọ. In fact, evba miẹn na miẹn Tama ẹ, tama ẹ, mẹ ka tama ẹ, ẹmwẹ na ne uwa ta na. Mẹ, uwa khin wa she bi. Mudia nẹ ọdọ wa gualọ abi boyfriend di. Ẹ te rhọnmwẹ orhiọn ni yo, sokpan iye mẹ a mu ru. Wa vbe ovbe vbe evba. Lare o, vbene uwẹ wa gba sẹ na, eban ju uwẹ khian ye tama wẹ ne uwẹ khian ru. La wa nu gia mu egbe nu, a mu egbe nu gia khian. Imẹ ghe ne iye mẹ khian ya. A rre rre baba na. Wo wa ya miẹn ọdọ. La zẹgiẹ. Mommy's girl. Ide ne mi zẹgiẹ ye wu. Oli, oli. Ojo, ọba rọ ni, ọba rọ ka yo yi. I wa kpi ba yi ba e. La rre rre ladian. You need address wa vbe na. Rhunmwuda wẹ Asoebi work na, ọ ma easy. Asoebi class, ẹ i wa ye na. A wa gbe dọ, a wa danmwehọ. Ọ ne ọ yan ẹku, ne ọ yan marriage, a wa ladian. Wa na Asoebi na, wa lele ladian, wa smile, a wa yan akọn ye otọ. A wa smile, a gha ku. Wa rẹn gha kọn wẹ mose ukpẹ, u ke a dee. Wa rẹn ni ka na, erha ya wẹ, ikebe ta dọnrẹn fua, u ma na dọnrẹn, ọ lọghọ gbe. And number two, Ẹhẹn. Wa tọ. Wẹ ta ban, wa ma mi na gboto ama wẹ gbe. Eni ya fe ama ima ye. Iwinna iran nọ. Kakabọ. So, ni iwinna gi wa rẹn wẹ, ne ọ ta ban wẹ ghẹ a gha khian ladian, e ta yan kọn. Iye vbe nọ wẹ wa na sẹ ebi, a ye egbe gua ikpia. Kakabọ. Use your body to entice the men. Yes. Emwi ke ya fẹ ọrọ ẹkpo, ọ zẹ ni, ọ ma vbe zẹ ni uwa. A ma wẹ, igho su uwa bọ nia, ẹvbo khama uwa. A wa gbe emwa ni ma hiẹhiẹ, a gbe pada ye na. Yes, avbe pada. Ẹhẹn. Na yan ye otọ. A smile, a smile, a smile. Vbene I gu uwa wẹ, a mu obọ miẹn igho vbọ. Vbene wẹ ya mu egbe a dia sẹ ebi ni. Una hẹ ẹwẹn ladian. Una ya hẹ ikpia ne ọ fi ukpẹkpẹ rhie igho nuẹn. Ọ rhie igho nuẹn na. Levba sẹ evba, igho, ukpọn sẹ ebi ni, ma khian viọ ne uwa, ẹ te uwa khian dẹ. A free. It's a free clothes. Yes, wa sẹ, wa sẹ. Impossible ne ọ rhie vbe ye egbe rẹn vbene ima gualọ, ọ na wẹ ne ima, ighe ne a ya sẹ, na rhie ne uwa fẹ ya sẹ. A o kine bo wa. A o kine bo wa. Baba. Asọsa, wo ye. Baba, ọna ẹ kinu do. Vbọ ghe nọ khin vbọ? Ah, ọna emwi ne uwa do vbe dian. E class ma ye, a wa sẹ. Ah, ọna, a wẹ na khin, Asọsa. Asọsa. By now, ọ khẹke wa ru owa, u gha hẹ wẹ wa vbiẹ. Ọ ma na ye orriọ, wa rhie ẹki, u ya di huan ne u like, mẹ musician gha kpe ne uwẹ. Wa mu ye ọkpa eho a gbe vbe owa, u gha wọ ẹre, ko ma lẹ vbe hia, ehia ladian gbuẹ. Eya, u mẹ kẹ da họn ẹn. Wẹ, Asọsa, by now, so na mẹ wẹ your bachelor if wa ya wẹ. Go apply for it. So na ni ma. Aju wa ya mu egbe kọda fọn. Yeka. Make up ya fẹ, so, ka mẹ wẹ te a gbe gba ikpia. Vbene ọ ye na. Listen. Hey! Danmwehọ. I ho ne I tama uwa. Any asoebi ne ima employ, ọ ye egbe gualọ okpia. Vbe ima na ye na nian, ọ ke ima ka vbe ghẹ ẹre nẹ. If ọ ma o, ẹ ma o, ma vbe ke na rẹn. I kevbe gha guọ, ebẹda na rẹn. Ẹ na fi eghe vbe adesẹ ọre ni. No. And then levba sẹ evba, I vbe rhie tẹ, because ukpọn na rre mu ne uwa yan, ma khian mu ne uwa free. Yes, free nọ. But na. Ifuẹko, wẹ ma emwi ne imẹ a sẹtin o. Ẹzẹ yọ ẹ. Ghe. Okay, bẹghe. Imẹ vbe tama ẹsẹ vberriọ ni. I tama ẹsẹ vberriọ, I na wẹ emwi okpia okpia o. Ọghe okhuo, ẹ okhuo ru. I na wẹ ne ọna na ye na, rẹn khian sẹtin winna imẹ. Good. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ẹ wọ gua tọ nana. Ọ ma, wẹ sẹ. Ya call wẹ later, ma khian zẹgiẹ wẹ vbe eso. Kọ ye, ọ ma, wẹ iran do. Bye bye. Kọ. Ye, ye, okhọkhọn ne uwa e baba khọn na, igbinna igbinna ne uwa eva gbinna na, dẹdẹgbe, ọ khan mwẹ nẹ. Ah, ma vbe wẹ ne u gualọ asoebi mẹ. Wa na khu emwi. Ghẹ, de uwa e baba ma ye egbe sẹ, wedding na i ghi dẹgbe wẹ. Ẹmwata, sasa. Tọ ọghe mwẹ. Na ye na, ẹ i mọ si ẹ, Ẹsosa. Erha sia mẹ ne ọ si ọnii. If you snooze, you lose. If you snooze, you lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, I no go snooze, I no go lose. I no go snooze, I no go lose. Hey, say yo. Ẹgbọn wi. Hey! Okudia. Dia o. Mẹ ma rere ẹn ghi rhie emwi ro e. A ma gbu fun yọ, a ro rhie emwi. Mẹ ma rere ẹn ghi rhie emwi ro e. Mẹ wa ru wa, gbe ọkhọ wa rre emwi yan we, wẹ a ru wa wa ni. Iran ya wẹ, owi na ta khun. Ọtẹn ukhin. Edọ na wẹ. Igho ọtẹn ukhin. I trust you. Ah, ghẹ. Ọvbokhan wẹ. Wẹ gie wa talọ. Gie wa talọ, ẹ wẹ rhọkpa. Ẹ wẹ rhọkpa. Mẹ ya rre do report ma wẹ. Mẹ ọ. Wẹ gie wa talọ vba ni. Be gbe ima. Okhuo ọkpa sẹtin tẹ mwẹ ye ima obọ. Ẹ i ta ma ẹ. Ima, wẹ gbegbe avbe kha buẹn. Erriọ ni khin. Ẹ i ta ma ẹ. Hi, wa ugbe. Ya. Ma miẹn ne uwa mu mẹ ni. Ọga. Ọ ya. Uwa keke mu mẹ ni. Ne kherhe ni. A guọ. Aguọ. Akpakpa. Ọguẹgbe. Ọteyọ. Very sharp girl. Ìyẹn náà wọ́n ní ìpàkùn. Iye mwẹ. Ẹkún ya fẹ, ọ̀sán mi ya fẹ wa. Ọ̀sán wọn wa. Egbe wa rhan mẹ, vbene mẹ wa ye na ni. Imẹ ye vbe na ghe ọmọ na dia biẹ. Isasegbe. Wọ́n wa tọ́ náà wọ́n wa tí a kún wa tí a yẹ ẹkún ghereghere. Ọ̀fọ́ nẹ. Ẹkún yìí. Ẹkún yìí. Ọ̀kan ni. Ẹkpẹn náà. Ẹkpẹn ghe. Ọ wa zẹ luẹ, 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 be dede yin kene ghi ye. I wa kuọ. Ọ tapu mwẹ. A tapu koko. Ọ i wa sọkpa. Ghe, ẹkun ẹni, mẹ mẹ de rọba nọ. Ọ wa lẹga. Ọ wa lẹga, ọ wa lẹga. Ọ wẹ, "Daddy, wait. No say no. Let me, you come down." Iran wa climb. Wa rhọ lẹga. Ọ wa rhie ẹghẹ ne imẹ wa ne Osanobua ya mu igbinna. Ọ wẹ, "Daddy, never come, never come, never come." Ọ wa tore, ọ wa safua, ọ wa rhie ukpẹ yọ. Ọ wẹ, Aviẹn, mẹ ghi ye de yin kene ghi ye. Aviẹn no, yo, yo wa nọ. Aviẹn ni ẹmwẹ sa. Ọ ye okha mwẹ tutu, ọ ye gbenya, gbenya ko, mẹ de sikẹ ma wẹ nia, mẹ de sikẹ ye. Mẹ de sikẹ ye. Ọ ni ma, okay, zẹdẹ a ghọn wọn. Zẹdẹ a rhie nẹ. Zẹdẹ a fiọn gẹgẹ. A fiọn. Zẹdẹ a fiọn. Wẹ u wa, ọ gha oko. A fiọn ya. Ọ vbe hẹ, u gbe amẹ kua. Ṣe gbenya kia gẹgẹ. U bleed hẹ. Ìyẹn vbe u ti. Gbegbe vbe ọkhọ. Mẹ vbe rhie egbe ya hẹ, ọ wa yọn. Ọ wa yọn. Ya, igbe ọ vbe mu kẹ, ọ vbe rrọọ, wa kpọkpua. Ekpọ ni. So, wa yo kere, kere mọ bọ. Every ni small cassette ni wa ye. Akpọ ni. Papa. Ọ ghi la. Iye. Ẹdẹ mẹ je kun ẹ. Nẹ, okay, ya, ya, ya. I tota na nẹ egbe na, Calabar na khin a ru bo. Azẹkpẹ na vbe uzọn nọ. Ọ ma ghi rẹn nọ. Ma nọ ghi vbọ. Du kualẹ ghi do o. Ma ghi rẹn nọ. Sokpan ne ọ wa yin ẹmwẹ egbe ni ya. Ah. Nọ sọ ni vbe dẹ wọ. Ya wa rriọ rre ughe, ya wa degbe ukhuọra. Ẹ ta gbia. Eu. Ahọnra ahọnra. Ọwẹ, daddy. Iwẹ, ah, small, ẹko, ẹfẹ, ẹko so mwẹ, ẹko, ẹko, you wan kill me, abeg o, daddy, mẹ wa kpa. Baba vbe iye, I rre do tama uwa eva wẹẹ, e marriage na he hold. I am tired of your excesses. Ọ khian gun gbe. Ẹ na gbas, akhuẹ gbos, wẹ na khuẹ emwi mu di ya wẹ marriage. Wẹ na hi imẹ. E wa la wa bun gbe. E wa la bun gbe. Express wa mu e bun gbe. You are disturbing my mental health. Wẹ na khuẹ emwi. I ghi marry. Sosa wẹ. Sosa wẹ. Sosa. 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 Excesses. I ma ye mẹ emwi ne ya kha, mẹ ebo nọ zẹ ni. Ba Sosa o. Awe, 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 wẹ ye vbe hia, wẹ ebo ma zẹ, wẹ ye vbe hia. Ẹ, tu aṣọ ibi, wẹ ọ ṣe ya fẹ wa. Ebi ya fẹ ru ọbọ. Rasa wẹ, akpọn Osanobua wa rẹn wẹ, eke ne unu ke gbe ẹtin na ro wọn ẹvbo. Wẹ, ọwẹ, ọwẹ, ẹ mo, ẹ mo vbe rriọ. Rasa sa. Excesses. Wẹ ọ si amẹ ne ọ si oni. Ẹtin ne uwẹ gbe ye otọ ne ọ ka vbe su ebi, ẹ ọ si na ye na. Ẹ vbe wẹ guan na. De nọ mẹ guan na. Ẹ vbe wẹ guan na, yes, sir. De nọ mẹ guan na. Wa tẹ vbe ma wẹ excesses, ọni rre excesses, ọni nọ anu asoebi. Asoebi ni, wa, obo bu wẹ mi ya sẹ. Obọ wẹ mi ya ye. Rasa sa, wo obọ wẹ mi ya ye, wo si amẹ. Uma ya sẹ, uma atọ. For what? Oh, what? Wa asoebi mu ẹyan. I will change and follow you. Wa eti ẹbọ na mẹ gbera ọna na. Iti ẹnu ẹgbẹrẹgbe. Wa! Ami ọlẹ ike mu na rẹ, kẹ wa ghi nọ. Yes, sir, you are a piece of no training. Uwẹ. You are a piece of no training. You piece of train. You piece of train. You piece of train. You piece of train. I'm train uwẹ. Ẹ wẹ na marriage ria. Ẹ na marriage ria. Ọkẹ ria. Ọwẹ ne kherhe nọ. Are you talk? Are you sexist? Ami ọse wẹ ne u dani. Nọ wi yo pa lucky man mi ate. Nọ de ve ma khara ni. Igue erriọ wa, I a lọghọ ẹ. I a lọghọ ẹ. That is ọgha pa lucky ẹ, a khara wẹ ya ghe. Wẹ ya igho de fi, di wẹ ya gha. Ubẹghe wẹ yan, you no shame. Awa khian gbo. You no dey shame. Awa khian gbo. Awa mu ma le khian sọ ẹ. U ma gọ mẹ mẹ. Se báyìí. Se báyìí. Awa wẹ ma de yọ ma mẹ yọ mu ẹra. Akhara wa mẹ gba khara ẹ. Wẹ ya igho de fi ẹ. Igba ghe o, nọkọ nọ giọgiọ ma iye ka mu eguye. Mẹ wẹ, okay, wẹ ma rẹn igho ọmọ emianmwẹ vbe akhara. Vbene ọ ya yan kan. Okay, okay, akhara, akhara. Nọ na khian vbe na ghe emwi yan kan. U ma bẹghe. O a ghe, u ghe nẹ. U bẹghe wẹ. Ah, mu fua. Fi wẹ you are. Mu fua. Go to left for bush. Mu fua, Okeria. Adu wi azọ e. Okeria, wa vbe lucky. Okeria, ẹ wa eva. Ya sẹ. Wa sọ. Sẹ, wa ya da. Emwi ne ọ si ẹre, wẹ Lucky zẹ, ọ de fe, wa ta, wa ta, wa ta. U ghi ẹ ti ẹ yan mu ẹlẹ nuẹn, sokpan ẹ ti mu ẹlẹ nuẹn, vbene ọ yan kan khian, emwi yan kan ni, emianmwẹ rrọọ akhara. Wẹ yẹ ọ yan kan ẹ. Emianmwẹ rrọọ akhara. De ke vbe ya ghe. De, ọni mwẹ kia. Ye, yes, so wẹ ke yo khua. Rẹsosa. Wẹ ke yo khua, yes, e ke yo khua. Mẹ to de fe nian. Jesus. Ke igwe ni ka ma wẹ. E marriage na nọ ria na. Wa gbọ, wa sọ. Wẹ ti wa gbọ. Wa gbọ. Wẹ ti wa gbọ. Rẹsosa, igwe ni. Yes, a sọ. Ha, ẹ o, wa ẹ ti gbe mwẹ. Ha. Yes, honey. Honey, see, I am sick and tired of all these things. What is going on? My parents are frustrating me. Ah! Is it not because I asked my mom to look for Asoebi girls? They've turned it to something else. I don't know what's going on. Honey, you know what? I'm calling this whole thing off. I'm tired of this wedding. I'm tired. What is all this? Ah, let them look for Asoebi girls for me. It has turned to something else. Stop telling me to calm down. It's because you are not here. You know what? You just have to come. Come see for yourself. Come see what they are doing here. It's fine. Just come, come, please, please. I'm tired. Ẹmwata. Ẹ deghere. Ije o. Ẹ wẹ ta, ẹ wẹ, awo emwi vbe sọ. Ọ wẹ wa rhie ọvbokhan ni rre, ọ na wa rhie ẹwu, ọ rhie ẹwu datọ, wa rhie eke. Wa rhie eke, ọ ma yọ re. Ọ na rhie eke, ọ ma yọ re. Ọ ni Rẹsosa. Ija. Ẹ, ọ dede ne Rẹsosa rhie alo a. Ẹ? Ha? Rẹsosa. Ẹgbẹ kilo ya do vbe na, ẹgbẹ vbe owa. Rẹsosa ma li iyeke la wa vbe egbe dẹdẹdẹdẹ. Wẹ ba mu nẹ. Ẹ, ọ ma khama mwẹ wẹ ne I mu iyeke ne irẹn. Ọ mu nẹ. Mẹ ma ghi ya vbe nu iyeke. Bu ẹ tama ọse mwẹ, bu ẹ tama wẹ. Ije. Mẹ do rhie okhuo vbe ba wẹ. Ẹmwata. Eke ohan rhie okhuo ukpo geva ọ gualọ na. Ibiẹka ni wẹ ni u gua wẹ wheelbarrow style. Ivbi iwẹ de mẹ wẹ na biẹ mẹ o. Ibiẹka ni iran mu ẹnẹ nẹ. Iran mu wheelbarrow style nẹ. Ẹ, I gha Rẹsosa, I na zẹ wẹ ọvbọ wa. I ke wa gualọ wẹ ne I rhie ore ne irẹn so ghi Rẹsosa. I ma gha li iyeke la wa nẹ vbe gbe ibiẹka ni. A ta na. Iye mwẹ. A ta na. Ẹ o, iye mwẹ. Ye fẹ ko vbe khian vbe agbọn mwẹ. Ẹwọn ha lo, ẹwọn ha lo. Ẹwọn ha lo gie eva mwẹ. Rẹsosa gbe wẹ. Ẹwọn na muda. Iran mu wheelbarrow style nẹ vbe ore. Iye. Rẹsosa wa li iyeke la wa vbe ore. Ọkpẹ ban, ọ rhie ekhu, ọ rhie a die owa. Iye mwẹ o, la wẹ wẹ ẹko ta vbene uwa ta na, u vbe ya wa wan nọ. U vbe ya wan nọ rre ivbi Ifuẹko. Ẹ o, iye. Ọ ma, uwẹ sẹ vbe iye mwẹ, iye mwẹ ne u khare. Ẹdẹ ya kpita wẹ ne ọ khian vbe azigha vbe ẹgbo, ọ mwẹ ne ọ khian vbe agbọn ẹre. Mẹ Rẹsosa bude, a ya gha ju mudia, ọ bu na wẹ egbe de mẹ rrie owa. Ya dia khọ ẹre Rẹsosa. Ya dia khọ ẹre. Iye wa, iye wa, iye wa. Wa ko, da mu gbe ha rrie ba wẹ na. Saka okpia na ye na. Paddock. Ẹ vbe dẹkẹ ni ma so ebe kan ye vbe na. Ya, ma sure, ma sure. A miẹn. Ọkhan ni ya ghe ban. Ọga nọ. A ru mẹ wa vbe rrọọ. Paddock na, ọ ye wa sẹ amẹ, wẹ mẹ oghe vbe marriage. Da wa sẹ amẹ. Mẹ ọ ka yo, wẹ ke yo. Vbene gẹni wa sọ otọ. Ẹ wa sọ otọ. Baba. Emwi rrọọ egbegbe. Mẹ wa ghi te rrọọ wẹ. Iro dọ wa vbe. Ẹmwata. Ila mẹ ọ ka yo. Mẹ ọ khian ka yo, baba. Arokẹlẹ ọ gbe. Ẹmwata. Arokẹlẹ. Paddock. Gbọdọ wa sọ bien la, ọsẹ ne ba yin Arokẹlẹ. Ẹmwata gele nọ. Vbọ khin? Rẹsosa. Vbọ khin? Mọ ra sobọ na. Ọna cancel. Asoebi. Wanted. Needed, wanted. Wanted. Rẹsosa. Ima cancel. Ghe, ima de sẹ, ọ ma de sẹ, wa unu wẹ ni, yo be eva wa gue. Wẹ! Wẹ, lare Rẹsosa, ọna wẹ do vbe dian na. Vbe a do yi? Rẹsosa, ekhue wẹ wa mu mwẹ. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Eniusi wẹ ọ gba ẹvbo na ya fẹ. E ya ghi ya tama ẹgiẹ. Wẹ ọ da fi mẹ, yọn ghi vbe gualọ asoebi ne ọmọ ne ọ biẹ, wọ khian wẹ marriage. Wọ fi wẹ rriẹ. Iran ta khian wẹ, iran ho mẹ wẹ, ovbi iran wẹ marriage wẹ ya fi. Ẹmwata. A ho ni mẹ, ya wọ fi wẹ rriẹ orhu wẹ. Rẹsosa, ekhue mu wẹ. They have opinion for me o. Ah? Vbọ khin, ọ so, ọ khin ya so. Lare, ọ ma de kan mwẹ kan wẹ. I ma de wẹ be su egbe hiehie, rhunmwuda wẹ rre do mu ima wa rria. U do mu mwẹ owa rria, kpa Lucky. Ọdọdọlọ yi, yi, ya. Ọdọdọlọ yi. E marriage na, a gha ru ẹe fo nẹ, u khian do digbe do kpọnmwẹ wẹ I ru ẹse. Rhunmwuda wẹ, wẹ ma rẹn emwi ne ima ru, wa do biẹ ọnrẹn na fo evba na rẹn ne iye. Wẹ ta na, mostly wẹ vbọ. Wa tọ, asebi, counseling. Ẹ i na khin, emwa na na, evba ma na ghi iran. Ma so bọ nẹ na. Akpọ Osa na wẹ okhuo rre emwa nẹ, okhuo rre emwa. Ẹ o. Arriọba ne ọ wa ro ẹre na. De rhie ẹvbo vbe lele, a gha mu office, a vbe a employ ọmwa. Arriọba a kha ẹvbo na lọghọ. Ẹ o. Ọ gha ghọghọ na. Ẹ o, Raisosa, ikhuo wẹ mu mwẹ, ọ si uwẹ, ne uwẹ tie ọsẹ wa mu uwẹ sẹ uwa na. Ọ wa ya wẹ khian okpia ne ọ ma emwi ne ọ ru na, Raisosa, ikhuo wẹ mu mwẹ. I dey shame for you. I dey shame for you. You shame yourself now. Ikhuo wẹ wa mu mwẹ. Raisosa, de emwi ne ọ vbe kan wẹ ka asebi, na vbe gualọ vbe obọ khian wẹ marriage. Ọ kan wẹ ka asebi a. Ẹ o, sa de. Mẹ a gbe ye vbe Bible. Wa Lucky, mẹ, mẹ a gbe ye vbe Bible. Mẹ kpọrọ ne ọ sukpọ wẹ a. Yes. Mẹ miẹn eke na na vbe miẹn. Otu na mẹ na miẹn na. Wa i fi ẹba na. De emwi ne I fi ẹba? Wa fi ẹ yi. Asebi. Raisosa. Raisosa. Ẹ ma he kpa na. Raisosa. Ọna ne uwẹ do na. Ọna ne uwẹ do na. Ọ khian de gbe uwẹ ọka vbe ẹkun. Raisosa, ghẹ rhie ne evun. Ne evun, ẹ uwẹ rhie na. Rhunmwuda I ka vbe khama ruẹ ban. U gha rhie eghan. Ẹ kha gu mwẹ okhuo. I lele uẹ Raisosa. Ne uwẹ wa ye na nọ, okpia na na. Ne ọ na wa mu uwẹ wa rhia na. Ẹ, u miẹn ọwẹ to miẹn. Don come. Ẹre. Yes o. Awẹ a vbe sẹ. Yes, ẹre. Awẹ a vbe sẹ. Wa Lucky, wẹ ne ọ rhie awa na. Mama nẹ. Wẹ ne ọ kẹria. Wẹ ne ọ kẹria. We don better. Wẹ ne ọ kẹria. Mẹ vbe gu wẹ tie owa. Mẹ. Ghẹ Raisosa. Iwẹ ni khama wẹ. Ghẹ la owa. U gha rrie owa vbe na vbe ota na na. Evba ota na yọ ẹ. But u rrie evba ota na. U ma vbe gua, u i gba ẹre, ẹ khian vbiẹ. Ẹ wa vbiẹ. Ọni mẹ. Ọni mẹ. So, ọ ghi gha lọrọ, wa sẹ. Yẹrẹ. Vbọ khin? Vbọ nian khin? Ọna wa do. Ọna wa do. Wẹ a rrie owa. Armed robber case ẹ na khin. Armed robber case, ẹ wa wa eva, ẹ wa wa una. E police iran do ya rọ wa. Raisosa, iran wa rrie ne evun, ẹ tie mẹ. Ẹ tie mẹ. Ẹ ka u mọ khuo. Mọ mo te bu ra. Wẹ de yu a, wẹ de yu a. Mọ mo te bu ra do. Ya bu etu. Mafia, I mu okọ kẹdẹ na mẹ. Ya sọ sa mu te. A mwẹ eva sọ ẹnẹ kinu wẹ do a do wan nana wẹ do wẹ na ka wu rrie office, wu rrie office. E nonsense na wẹ do a do. Ina rẹ sa. Ọma. I wẹ rrie owa o. I khian. A wo ebo sua wuna. Wa Lucky, ẹghẹ ne a ya wẹ ebe su egbe, ẹghẹ ne a ya wẹ ebe su egbe, wa miẹn ọẹn. Wẹ, u mu okhuo vbe owa yan, u ma biẹ, u mu ọmọ, wa mu ọghọ ọmwa vbe rria. A ghẹ da mu rria khian mu vbe mu wẹ rria. Raisosa! E husband, e obọ rhu wa hu. Ena khin wa. Wẹ sẹ sẹ ẹ. Nọ ya kha fọ laghe nẹ. Ọkhọ nu a tu. Mẹ vbe ye evba. Ni mẹ yo kiekie bọ. Mẹ wọ nu wa ri. Mẹ, wẹ. Mẹ ja wo ro mi asu, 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 mi a ni ko mẹ je beli. Don't sleep with her. Ibi ya fi. Don't sleep with her. Awa wua. It's a dangerous woman. E ya gbọgbọ wọn yan. Ena, a ka lele kẹra mu helmet ruẹ. Ọ ghi machine na fi na mu ẹru. Ọdọ ẹni kere. Ane ni o. Ere mi, ere mi, ọrọ asu ebi na, ko. Ega, ọ gha gbe wọn wa. Ọ wa zẹdẹ mẹ uzo e. Ẹ ma che bi hin. Different, different type. Ọkukio. Nọ fọfua o. Mẹ ma ye. Ike, ije mẹ, imẹ ka wẹ nọ ma. Eba. Uguẹgbe. A ni be ka wọ. Ọ wa si ẹn lotọ. Ẹ wa ta. Ighe wa rẹ wẹ, ẹre, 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 ẹre. Iye, iye, iye. Wẹ, Lucky! Wẹ, Lucky, ọmọ. Wẹ wa lẹ khian. Wẹ wa lẹ khian, u la gbe yẹn yi. Wẹ ne Lucky, mẹ bu wẹ die owa. Rẹsẹ, rẹsẹ, wẹ wa rre evba. Ghẹ la owa, ghẹ la owa, u gha la owa. Wẹ na la owa, wẹ. Pa Lucky, vbene u ya mu owa rria, wẹ mẹ bu wẹ dee, imẹ bu wẹ die owa. E marriage na cancel, cancel, mẹ mẹ geri wa ye vbe ẹgbẹ. Wa ghi, wa vbe ka ẹka egbe ọkpa wa ya wa khin. Cancel! Rẹsẹ! Rẹsẹ, wẹ na wan yọn, ku wẹ, e Lucky, Lucky, wẹ ne Lucky, wẹ ne Lucky. I, wẹ, u, wẹ ni ti a rẹ hi wẹ yan rre. Ti a rẹ hi, wẹ, mẹ bu wẹ dee. Wẹ, do hẹ mu wẹ, wẹ la, wẹ a de yan. Do hẹ mu wẹ, wẹ bu mi a de. Kẹ, wẹ na gbe lọgọ, wẹ na wan yọn. Wa vbe egho okhuo gbọgọ. Wẹ mẹ egho okhuo ne uwẹ rre wa. Ebo ga ni rhie gu mwẹ. Ebo ga ni rhie, ebo ga ni gu mwẹ rre sẹ. Ebo ga ni rhie rre. Eboga ne uwa rhie fo, u na rhie fo. Another part two for you. Wẹ. Wa rre sẹ. Ẹ yuẹ nọ. Ẹ yuẹ nọ. Iyuẹ, ọ pia iyuẹ, a sẹ mwẹ ku yo wa rre. Ọni yi mẹ. Papa, papa, mu mẹ ye ke. Ba mi, ojú ọmọ ẹwẹ. Ya. Wọ sunu? Ẹ ma su ebi nọ. Ẹ ma su ebi nọ. Hey. Ẹ yo, wa rre, baba, baba. Ah, o, baba, gele wẹ na gbọdọ na te ma ta. Baba, wọ kan wẹ ka su ebi, okhuo wẹ hian. Ah, baba, okhuo hian. De, ọ pia fia mwẹ. Baba, ọni ma vbọ. Ọ pia. Ah? Nọ pia, iyuẹ, ọmọ na ruẹ, iran arrest ẹ. Huh? Mẹ, police iran arrest you, police iran arrest. Vbe marriage? Ya ka mi yọ wẹ mẹ ọmwa. Rhunmwuda marriage mẹ. Yes, I will do it. Ya ka mi yọ wẹ, no one no my primary school, no one no police station, DOP no station, no one wa ni. The DOP. No one station. Iyuẹ, ọ arrest you, bet me. DPO or DOP. DOP no wa. La baba ọni sẹ, ah, wọn na kue mi. Rhunmwuda marriage mẹ, wa vbe iye vbe ẹdẹdẹgbe wa na, wa ya gbinna. Ye, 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 na gba, ye. Ah, kue gbo. Wẹ ye ki mẹ, ọ pia, by marriage wẹ. You are going to arrest it. La ọni sẹ, ọ ma sẹ, ọ ma sẹ rriọ ọtẹn mwẹ. Mẹ la wa, mẹ la wa. Imẹ emwi ne ọ ka wẹ ka su ebi. Okay. Okhuo wẹ khian na miẹn wẹ wọ gualọ su ebi mẹ a. Ah? Ghe e marriage na wa ya khan mwẹ wa ẹwẹ. I wa ẹwẹ. Ọ na khian tua gbe na. Ẹwẹ do ẹwẹ, ẹwẹ do ẹwẹ. Wọ suẹn, wa ya rre, ba, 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 asoebi, mẹ ya asoebi. Iyo ya pia kun yo wa rre. Mẹ ka, wo sẹ, mẹ, ne DOP ni. Iwe na arrest wa eva. Ku wa ku to kill me. For what? Ẹ wo la wa yẹn, mẹ ma miẹn wa la yan, iyo ya pia ọkhu yẹn. Ẹ, okay, egbe ẹbọ yẹn, mẹ ya bu yẹn. All right, ẹ ta gbia. All right. Ọ baba, la vbe eze. Gbagbe. Ọ baba. Kọ. Ẹ baba, I rre do miẹn. Vbọ vbe khin? Baba, ẹmwẹ Asọsa nọ. Asọsa. Rhunmwuda ọtuẹn ighe Asọsa. Asọsa ne orinmwẹ, ọ wẹ irẹn cancel marriage. Ọ wẹ marriage ni, ọ wa ghi wẹ. Ẹ i na rre do talọ ma wẹ. Ẹ ọ suẹn, ọ tuẹn nọ ghe Asọsa. Yẹn ọ si ẹre na ye na. Baba, yẹn ọ si ẹre, ọ mu emwi hia, ọ mu hia rria nẹ. Asọsa wẹ irẹn ghi wẹ marriage. Ẹ o danmwehọ. Ke irẹn kọ si ọre, iran wẹ irẹn ghi ru. Wẹ tama wan. Asọsa, wa hẹn mu ya tama ẹn. Ẹmwẹ ẹtin ọkpa ne ọ ya kha wẹ irẹn cancel marriage. E marriage ne ẹgbẹe ya họn nẹ, ne ẹgbẹe ya na mu egbe, ima ghi khẹ wẹ ne iran rre na do wẹ marriage nẹ. Asọsa wẹ irẹn cancel. Ọ wẹ irẹn cancel ẹ? Ẹ so nọ. Baba, wẹ irẹn cancel ẹ rhunmwuda erha. Vbe ẹgbẹe ima na. Erha, gbe vbe erha Asọsa, ọ ma gie ugu mwẹ wan mẹ, ọ ma gu mwẹ rhie ukpu ye otọ, ọ ma rre obọ ivbi ekurre rhunmwuda asoebi. Ẹ? Asoebi ọ si ẹtin, ọ si ẹre na ye na, baba. Ẹ danmwehọ okhuo. Hell! I ka tama ọkpa ma ọmọ na wẹ, wẹ na gha rẹn mwẹ obuẹ. Tama obuẹ, wẹ ẹgbẹe na ye vberriọ. Ẹ ne ẹtin ọkpa do khian kha wẹ irẹn ghi wẹ marriage na, ne agbọn ya rẹn nẹ ma ya mu egbe nẹ. Ọ khian ghi ma nu yin evba rria. A ma ka sunu vbe ẹgbẹe na. Baba. Egbe uwa khian na suẹn ra. Ẹ o. Egbe ọtẹn mwẹ okhuo ya na suẹn. Ẹ, Asọsa ne ọ rinmwian mẹ ọ rhie evba ye uwa nu rre. Ọtuẹn, erha Asọsa, ọ rhie evba ye uwa nu rre. Irẹn wẹ khian nọ baba rhunmwuda irẹn ọ si amẹ ne ọ si ọnii, irẹn ọ gbalẹ ya rhie marriage wa. Ẹ o, Asọsa rre emwa na. Asọsa rre emwa. Wọ tẹ mwẹ ma Asọsa, wọ wẹn mwẹ ye Asọsa ko. Asọsa na rẹn emwi ne ọ sunu vbe emwa. Wẹ i ka asoebi kan marriage na do yi. I, vbe emwi ne ọmọ ni, Asọsa, erha tie ẹre, mẹ vbe tie ẹre. Erha tie ẹre, baba, mẹ vbe tie ẹre, ọkhọ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ vbe họn wẹ ghẹ vbene a i khian sẹ vbe marriage. Ẹmwẹ, asoebi mẹ ọ mu ye obọ. Mẹ nọ, erha na ghi wa mu ẹwẹ dade. A na emwi ọ na ya khian ọvbehe. Rhunmwuda iran ha sa ne uwẹ vba. Baba, ọ ye na miẹn wẹ mẹ te, ni, erha kha. Rhunmwuda ne imẹ ya do talọ ma wẹ kẹghe a dede ogu wẹ guan wẹ ghẹ emwi ne ọ tuẹn ru. Alugha vbe rrọọ. Eba kue werriegbe wọ sisẹ, ẹki ne ọ do otọ ye duẹ, baba. Ẹki ne ọ do otọ ye duẹ. Okay, wẹ do talọ ma mẹ. Uwẹ ni rhie ukpokpo ni fi ọtẹn mwẹ ra, a ni rhie ọpia ni fian uhunmwu fua. Ẹhẹn. Ha? Ni gbe ọtẹn mwẹ a nuẹn. Ẹri uwa ye vbe ẹgbẹe na. De uwa ye vbe ẹgbẹe. Ẹri uwa ye vbe ẹgbẹe na, baba. Uwa ye vbe ẹgbẹe. I, ọkpa wa, wa ya wa khin. Wẹ vbo? Ba yan wa mwẹ rre, ẹ i la emwa. Ni gha i la emwa. Ẹ i la emwa. Ọ ma fian ma rrọọ. Ba wa rre. Ihọn nẹ, I gha wa kpa baba. Ọ wẹ erha mwẹ ọ ghi ye mwẹ, ọ ghi ye mwẹ ne I rhie rre. I ya wa vbe viọ, I wa vbe kpa. So kpakpa ne uwa ọre vbe gbe ọtuẹn. So, ẹre uwa wa ye vbe ẹgbẹe, wa na baba, ye vbe ẹgbẹe. Ọkpa wa ya wa khin. Ọkpa wa khin vbe ẹgbẹe, a ma koko ẹse. Ni kha, I na wẹ alugha ma vbe arọ. Ẹ wẹ egbe fi owẹ la owa na. I, mẹ ghi vbe werriegbe dee. Ẹ wẹ egbe la emwa. Mẹ ghi vbe werriegbe dee, baba. Nọ. I, akhian, akhian, so, akhian, so akhian. Ka egbe nene iran wa ye ubi lọlọ ehọ. Ẹ, nu sunu rẹ. Ya wo udu wẹ gbọdafọn wa ghẹ okun dia. Wa danmwẹ danmwẹ. U na danmwẹ danmwẹ. I ya ma kpẹbu ima wọ. Ba wa rre, ẹgun ẹdo mu wẹ. Baba, gu mi mẹ kpẹbu mi mẹ wọ, a ma kpẹbu ima wọ. Baba, wọn tuẹn. Wẹ, ọ mu obu ya jọ wa do aro mi. Ẹ kha ghe ọ ka gbọ. Iru a i khian. I ma rre Ovbi ọ, imẹ wẹ ne imẹ do ta lẹ vbe otọ mẹ, ọ fi ẹgbẹ rriẹ. Ẹgẹ do sọnnọ mwẹ sọnnọ. Ẹ kha ọ ka gbọ khin, u na ye obọ kan mwẹ, u kue vbe ẹwọ ọkpa eva ẹsuẹ gbe, u gbe sisẹn. Gba mwa rre. Igbe ni guẹ, ẹgbẹ mẹ kẹ vbe rre baba. Imẹ ma kodu ku sare. A ma koko ẹ. Ẹgbẹ kẹ mẹ kẹ vbe rre, wa vbe bi mẹ na biẹ. Wa sẹ kene ẹgbẹ wẹ ye kha ma wi mọ ta. U wọ ta. Wa ma koko ẹ. Wẹ ne ọ ka gbẹ ne ọ kẹ nia na. Wẹ ma. Imẹ mẹ rrie owa. A khian ladian, ladian. Mẹ vbe kpa nẹ baba, wa ọre emwi ne a wọ tuẹn. Wa ọre. U te emwi ne u viẹ ba. Wa ọre. Ne ọ ya ta wẹ ghe emwi ne u viẹ ba, wa do a mu emwi ye kẹ mwẹ ma mwẹ. Ọtẹn mẹ gu mẹ guan nẹ, mẹ emwi ne ọ sunu. Mẹ emwi ne ọ sunu, ogho ta. I wa ye vbe ẹgbẹ. Ẹgbẹ ke Itobi dẹ ne u nẹ na ke a rrie wẹ. Wẹ ma sẹ vbe obọ ima nẹ, wẹ ke do khian ọmwa na agbọn. Wa wẹ egbe la emwa na do vbe do wẹ emwi na, wa miẹn ya wẹ emwi ne egbe wa. Ovbi ẹgbẹ kpẹn. I told you, I cannot continue with this arrangement. Come here. No, I cannot. Kunle, don't tell me that. Don't tell me that. Don't tell me that. That's what you talk about. This marriage will no longer work. You lie. It will not work. How it will work? It will work. For what? Who are you? How you went from Yoruba? You don't say you don't do marriage again. You will do it by force. What you are doing is wrong. What have I done? What have I done? Babe, let's go. Babe, let's go. Let's go. Hey, go, go, go. Hey, my friend, my friend, I will slap you. I will get you now. Stop there. Wa sunu. Hey, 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 come, what, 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 what? My brother. See me, see wahala o, see me, see wahala o. Egbe wọ mẹ o. Na my in-law. He say, and he say, "Wan marry my daughter." Okay, okay, I agree, marry. Later, he say, "No, marry again." Agua! For what? Agua for 2 months. Hey. Ima bie. Ni ya di da shebi. You can say that. You can say that. For what? You people, your news is all over this village. Ah, that's it. They are cursing you, you people are causing the commotion, the